Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paylaşacağım kürüm, kilo verdiren bir kür tarifi. Vücudumuzdaki yağları yakıyor ve ödem atıyoruz bu kür tarifimle birlikte. Kürümüzde bir tane limonumu rendeledim, bir tane yeşil çay kullanacağım, bir tatlı kaşığı zencefil kullanacağım. Cezve, küçük bir tencerede olabilir. 4 su bardağı ilave edeceğim cezvemi. 3. Bunu hazırlıyoruz. 2 gün kullanabiliriz. 2 günden sonra tekrar yenisini yapacağız. İçine dilimlediğim limonlarımı koyuyorum. Ve 10 dakika ocakta kaynamaya bırakıyorum. 10 dakika kaynattıktan sonra içine yeşil çay poşetini koyacağım. Demlemeyi bırakacağım. 15 dakika. Bir tatlı kaşığı da zencefil ilave edeceğim kürüme. Eğer zencefil acı gelirse içemezseniz bir çay kaşığı da ilave edebilirsiniz. Tansiyon ve şekeri dengelemek için de bir tatlı kaşığı bal da ilave edebilirsiniz. Ben bal ilave etmeyeceğim bugün. Sadece yeşil çay ve zencefil koydum kürüme. Bir termosum var. Termosumun içine koyuyorum. 2 gün kullanıyorum hazırladığım kürümü. Sabah akşam yemeklerden önce ve kahvaltıdan yarım saat önce tüketeceğiz, içeceğiz. Bir ay için, bir ayda vücudunuzdaki değişikliği zaten hissedeceksiniz. Bir ay içtikten sonra bir hafta ara verin. Tekrarlamak isterseniz yeniden yapıp başlayabilirsiniz bu kürüme. Vücudumuzdaki olan bütün ödemleri atıyor. Şimdi süzmek için süzgece ihtiyacım var. Koydum, güzelce süzeceğim. Evet, bir kenarda mutfağımın köşesinde duruyor. Mesela diyelim ki sabah akşam eğer içemediğim günler de oluyor benim. Ne yapıyorum? O zaman gün içerisinde 3-4 defa kahve fincanıyla göstereyim. Kahve fincanı da hemen yanımda. Kahve fincanıyla günde 3-4 defa içtiğim de oluyor. Sabah akşam tüketemediğim zaman kahve fincanını gün arasında da içiyorum. Bu şekilde de içebilirsiniz. Eğer zencefili hiç tüketmek istemiyorsanız yerine tarçın da ilave edebilirsiniz. Bu kadardı videom bugün. Yapın, uygulayın ve vücudunuzdaki değişikliği görün. Deneyimle sonuçları paylaşın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.